du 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 du. Du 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 du. Dyna ni. Bocs gwag ar gyfer y sbwriel. O diar. O! O, mae hwn druan wedi gweld dyddiau gwell. Ond mae e dal i weithio. I'r ffair sborion ag e te. Ww. A hwn. O, mae hwn wedi dechrau rwdi. O, o mae gennai ddigon o rhain, beth bynnag. Jac y jôc. Neidies i'n grwn. O, fan'na wyt ti, Sali Mali. Be wyt ti'n neud ar dy liniau fan'na? Ww, a be di'r holl lanast 'ma? Ww! Jac y jôc. Newydd ddidoli rhain o'n i. O, mae'n ddrwg iawn gennai Sali Mali. Yym, ble wyt ti eisiau i mi roi'r rhain? Ar y stolion draw fan'na, Jac. O, be? Ar y stolion. Y stolion. O, o'r cadeiria! Dwi'n dallt rŵan. Diolch, Jac. Mae'n rhaid i fi hastio, ti'n gweld. Fe fydd Tomos Caradog yma unrhyw funud, a wi wedi addo casglu chydig o bethe ar gyfer y ffair sborion prynawn 'ma. Fe geith y rhain i gyd. Ffair stolion? Rhyfedd de. Wel, os wyt ti eisiau helpu, Jac, wnei di rhoi nhw i gyd wrth y drws i fi. Fe fyddan nhw'n barod wedyn 'ny pan ddaw Tomos Caradog. Wyt ti'n siŵr dy fod ti eisiau i mi roi'r rhain? Odw, odw, Jac, mae rhagor 'da fi allan yn y cefn. Reit te, mae angen bin sbwriel arna i nawr i daflu'r pethe 'ma. Wel, diolch, Jac, os wnei di hwnna, fe fydd hwnna o help mawr i fi. O, os wyt ti'n deud, Sali Mali. Reit ta. O, o, Iawn ta. Prysur, Jac? O, mop ti sy 'na. Helpu chydig ar Sali Mali, cofia. O, yym, beth yn gwmws wyt ti'n neud, Jac? Wel, rhoi'r rhain wrth y drws yn barod i Tomos Caradog i'w casglu nhw ar gyfer ei ffair stolion. Ffair stolion? O, o, ie! Ffair stolion, wrth gwrs! Wel, paid â gadael i fi dy stopo di, Jac. Diolch, Mop. Dwi bron â gorffan. Be sy, Mop? Wyt ti'n iawn? O, yym, ydw, ydw. O, mae Sali Mali'n dŵad. Dos, Mop. Bron a gorffan, Sali Mali. Beth wyt ti'n ei wneud, Jac? Be? Beth wyt ti'n ei wneud? Wel, o gwneud be ddudes i wrtha i am wneud. O roid y stolion wrth y drws i Thomas Caradog i'w casglu ar gyfer y ffair stolion. Ffair sborion, Jac, nid ffair stolion. O, o'n i yn meddwl bod ffair stolion yn syniad gwirion braidd. Gwirion braidd, Jac. Ffair sborion, ynte? Ie, Jac, ffair sborion. Yym, Sali Mali? Ie, Jac? Be yn union ydi ffair sborion, Sali Mali? Stondine yn gwerthu pob math o bethe, o pethe fel rheina. Dydw i ddim eisiau nhw ragor, ti'n gweld, felly dwi'n rhoi nhw i'r ffair sborion. Fe fydd rhywun siŵr o'u prynu nhw. O, wela i. Sali Mali! Aros funud, Tomos Caradog bach. Paid â gwthio! Na! O! O, fy stolion bach i! O, Sali Mali, beth sy 'di digwydd? Ydach chi eisiau i mi helpu? Dwi'n hoffi helpu. Na, mae popeth yn iawn, Tomos Caradog, popeth yn iawn. Wedi dod i gasglu pethe ar gyfer y ffair sborion wyt ti, yndyfe? Ie, 'na chi, Sali Mali. Rwbath 'dach chi ddim isio, na i gymryd o. gyfeillion, da ni'n casglu i'r ffair sborion, ac mae gwaith yr hel ynghyd yn dechrau nawr. Chwiliwch yn y cypyrdda am unrhyw gyfraniadau, da ni'n falch o unrhyw beth, diolch yn fawr. Y bwgan brain, mangl nain, neu grib mân i wared chwain, olwynion ceir, cytiau ieir, records cynnar cwmni sain, twmffat mawr, brwsys llawr, clociau heb y bysedd aur, lipstick mam, potiau dam, dewch â nhw i mi yn awr. Gwrandwch gyfeillion, da ni'n casglu i'r ffair sborion, ac mae gwaith yr hel ynghyd yn dechrau nawr. Chwiliwch yn y cypyrdda am unrhyw gyfraniadau, da ni'n falch o unrhyw beth, diolch yn fawr. Dewch â'ch sborion oll ynghyd, hen unawd a nef o'r byd, llach a blawd, sanach brawd, Gymrwn ni eich stwff i gyd, clustog blu, cacenni cri, wisg neu ridill, dyna ni, dillad sydd 'di mynd rhy fach, dewch â nhw i gyd i mi. Gwrandwch gyfeillion, da ni'n casglu i'r ffair sborion, ac mae gwaith yr hel ynghyd yn dechrau nawr. Chwiliwch yn y cypyrdda am unrhyw gyfraniadau, da ni falch o unrhyw beth, diolch yn fawr. Gwrandwch gyfeillion, da ni'n casglu i'r ffair sborion, ac mae gwaith yr hel ynghyd yn dechrau nawr. Chwiliwch yn y cypyrdda am unrhyw gyfraniadau, da ni falch o unrhyw beth, diolch yn fawr. Cer i weld y pethe arall wi 'di casglu ar dy gyfer di Thomas Caradog. Ma' nhw yn y bocs ar y cownter draw fyn 'na. Iawn, Sali Mali, diolch yn fawr iawn i chi. O'r bocs yma ma' hi feddwl, ma' siŵr. Ma'r bocs yma'n wag. O! O, wel, da iawn wir, jyst y peth ar gyfer y ffair sborion. Yna ni. O, Mop, ble ti'n mynd, Mop? O, llwy bren hefyd. O, da iawn wir. Llwy, llwy. O, sosban. Wel, mi fydd rhein yn siŵr o werthu fel slecs. Cofia am y rhain hefyd, Thomas Caradog. Iawn, Sali Mali, mi ddoi yna rŵan. Mae bob dim yn y bocs yma, dwi'n meddwl. Mae ddigon o le yn hwn. Rŵan ta. O, mae hwn yn drwm. Dyna ni. Wel, fydd rhaid i mi fynd rŵan, Sali. Diolch i chi eto. Iawn, Thomas Caradog. Pob hwyl i ti te. Ia. Hwyl fawr, Thomas Caradog. Paned bach o de te, Jack. O, ia wir. Be? Wel, mae Thomas Caradog wedi mynd heb y bocs 'ma. A mi oedd 'na bethe yn hwn ar gyfer y ffair sborion hefyd. Stedda di, Jack bach. Diolch, Sali Mali. Bocs? O pa focs? Wel, hwn. Wel, dwi'n siŵr fod gin Thomas Caradog focs ar y ffordd allan rŵan. O, oedd yn doedd. Iawn, Sali Mali, mi ddoi yna rŵan. Mae bob dim yn y bocs yma, dwi'n meddwl. Mae ddigon o le yn hwn. Rŵan ta. O, mae hwn yn drwm. Dyna ni. Wel, fydd rhaid i mi fynd rŵan, Sali Mali. Diolch i chi eto. Iawn, Thomas Caradog. Pob hwyl i ti te. Ia. Hwyl fawr, Thomas Caradog. O, dim gwahaniaeth. Mae o siŵr o fod wedi mynd â'r bocs arall oedd ar y cownter. Paned o de wedes di on'd yfe, Jack? Diolch, Sali Mali. Mop! Mop! O'n i'n meddwl fod Thomas Caradog wedi mynd â chi'ch tair yn eich bocs. Mop! Mop! Llwy! Sosban! O na, maen nhw wedi mynd yn y bocs arall efo Thomas Caradog i'r ffair sborion. O na! O, ia. Beth wyt ti'n ei wneud, Jack? O, ia, o, mi ai â hwn i Thomas Caradog rwan. Does dim rhaid i ti, Jack bach. O, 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 Jack. O, o, sbia, eliffant pinc. O. Os ydyw e mor bwysig â 'na i ti, Jac, cer â'r bocs. Mi fyddai'n ôl rŵan. O. Wel. O. Reit, well i fi fynd â hwn i'r bin sbwriel. O, byddwch ddistaw! Dyma ti, sosban fach. Dwi 'di dŵad â chdi adra. O, diolch yn fawr iawn i ti, Jac y Joc. A dwi'n siŵr byddi di'n falch o ddod yn ôl hefyd, Llwy Bren. O, diolch yn fawr iawn, Jac. A mop. Dyma ni o'r diwedd. Wel, diolch byth am hynna. Mhen bach i. Cael fy ysgwyd nôl a mlan yn yr hen focs ofnadw 'na. Ych a fi! Dyna beth o'dd profiad. Cael ein gwerthu mewn ffair sbarion o bobman. Y gwerth! O, feddylies i wir na welen i ddim o'r caffi 'ma byth 'to. Ww, ia, dim ond prynu chi mewn pryd nes i, ynde? Wel, ie! Roedd y fenyw 'na'n mynd i'n prynu ni, Jac. Oedd. Oedd rhaid i mi symud yn gyflym iawn i'ch prynu chi, a'r pethau eraill 'ma, gan dalu croc pris i Tomos Caradog, y job lot neu ddim, medda fo. Dwi'n siŵr werthai Tomos Caradog i nain. Dwi wedi gwario ffortiwn heddiw 'ma. O, mae Sali Mali'n dwad yn ei hôl. Cerwch o golwg rwan. Dar. Ti nôl, Jac. Ydw. Beth yw'r rheina? Be? Rhein. O, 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 anreg i chdi, Sali Mali. O'n i'n meddwl mod i 'di rhoi rhain i Tomos Caradog i'w gwerthu yn y ffair sborion. O, do? Do. Felly, be maen nhw'n neud nôl fan hyn? O, fi sy 'di prynu nhw, Sali Mali. Ti? Pam? O, anrheg i chdi. O, meddwl y bysa nhw'n ddefnyddiol rhyw ddiwrnod. O, Jac y Jwc, be na i a ti, gwed. O, diolch yn fawr, Jac bach.